Bonjour à tous, bonjour à tous. Frère et littéra, on va se réveiller, on est en forme, on est en forme. Bon, Pierrot, s'il te plaît, à moi, dis. Bon, que Dieu bénisse. Le camp vraiment été une bénédiction pour tous. Et on attend de voir ce que le Seigneur va faire encore ce soir. Que Dieu vous bénisse. Bisous. Toute la dépression, on va condamner ça. Pourquoi je veux me regarder, je veux me voir selon la perception de Dieu. La perception des hommes, c'est toujours jugé, c'est toujours condamné. Mais quand je regarde la perception de Dieu, je dis que Dieu est un Dieu de variété. Et si je suis gros, si je suis mince, je le suis parce que Dieu veut que je sois comme ça. Amen. Bon, je vous ai pas dit, mais là on s'est retrouvés entre... En fait, nous sommes en train de faire une pièce de théâtre, donc il y a 4 groupes. Le groupe de la sagesse, l'intelligence, le savoir et la connaissance. Et moi je suis dans le groupe de l'intelligence. On a fait une petite pièce de théâtre en fait, pour montrer le thème de l'intelligence. Bon là on a fait une pause. Prenez mon cœur, comment ? On va les mettre devant, dans le milieu, on va les laisser. Il y a ce danger, c'est ça qui va nous tuer. J'ai vu le bonheur et toutes ses couleurs. C'est en anglais, oh le bien. Il est